Angutiviuvoq. Assaai qiviaannarlugit piniartuusoq eqqoriaruminarpoq. Assaallumi taakku maanna inuusoqisut utoqqaligunik ernuttaminnut oqaluttuassartaqarput. Nannunniaq oqaluttuariumaarpara. Henningi ataatanilu februaarip ulluisa qulingiluaani ullaakkut qilalugarniarlutik avalapput. Nanuuserlutilli uterput. Ingerlaarluta sikusinerlugu takuatsigu sikumik pangalittoq. Ungasianinngaanniit takuatsigu tungaanut ingerlaannaq aallarsaratta. Sikumut taliusaannarlutalu pisarigatsigu. Ataaseersimagakku ikeqqinngilaq. Nanorlu ataaseersimasaa alakkalaariartigu. Atussavara. Henning inuusuttuuvoq piniartoq 26-nik ukiulik, piniagassanilu qilalugaqarnertaq kisiat pisarissallugu amigaatiginnalerpaa. Nannunninilu puigugassaanngitsumik eqqaamasinnaanngorpaa. Tassa nuannersorujussuuvoq aamma kalerriillattaratta nalunngisatsinni nannussimasunga sianillattaratta sunaaffa qilalugarsimasorigaangat kisimavoq. Ukiut aamma atapput. Pileriallaramik nanoq sissami. Takunnittut aammalu piusukkunarput. Henningip arnarsiaa Najaaraq Henningillu ernera Qarsoq nuannaaqataapput. Eqqarput innutilerami inupparpassuit ilaa aggikaagamik. Nanumi alakkaasorpassuit. Pilluaqqusiortortut. Tupigusuppunga. Aamma ersigigaluarpara. Ilaa kisianni nanoq qaavaniipputit aamma. Suu. Assilisartaqattaarlutit. Suu. Pingaartoornermilu ileqqorineqartartoq atorluarsimavaat. Kaffillertariaqalerluta pikilluta tuaviinnaq takannaartariaqalerluta. Inuit nuannisangaarmata nuannisaannalerluta. Inuerunni ajulerluta unnussuarmut persuarsiorsualeriataarluta.